Yn dilyn i lwyddiant llynedd, fyddwn ni'n dilyn Ems ar ei daith o gwmpas y byd. Heddiw wedi rasio beic ymwneud yn Australia! Let's go. Sgaim crash yn race yn mi, dyrwch no. Na ni dda. That would be cool. No, can't let you do the whole season, but no. We can definitely offer you a spot in South Africa and Canada later on in the year. How's that sound? Oh, brilliant, Roger. Great news. So, Bona! Lle ma'n amazing. Dwi jyst ddim eisiau gadael. Dwi rioed yn neud un street race o blaen am efo, a dwi wedi entro'r un mwyaf yn y byd. Yes! O, rili hwyl yna, jyst fatha y crowds yn mynd yn mad o bethau efo chdi a flashes yn y wyneb yn mynd ymlaen. O practice heddiw, yn y mwyaf hwyl dwi wedi gael beic a stalwm hefyd. Dwi'n diolch y beic fi, a hyn di ffordd yn ei do. That is 3:01 Bernard Davies into first place. Dwi'n gobeithio na hwn di dechrau amser o 2 ddod i gyd. O hwnna'n lucky escape. Rioed y crash ma'n fod yn mwy. Waw, credwch neu beidio, dim ond blas o beth sydd i ddod yw hyn. Cofiwch chwilio beic ymwneud Ems bob dydd Sul ar Uned 5.